Санкт-Петербургы райдыдтой Ирыстоны бонтӕ. Кадджын мадзал ацыд «Россия моя история», зӕгъгӕ, парчы. Мариинаг театры сфӕлдыстадон разамонӕг Гергиты Валерийы схорзӕхджын кодтой Хуссар Ирыстоны Кады орден ӕмӕ Ирыстоны фыццаг минӕварад Уӕрӕсейы 270 азы зӕрдылдарӕн хӕрзиуӕгӕй. Балӕвар сӕ кодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Уӕлдай бузныг ын загъта, 2008 азы Цхинвалы цы егъау концерт сарӕзтой, уый тыххӕй. В 1774 году уже Осетия вошла в состав Российской империи. Что мне сегодня импонирует и что самое главное, за эти 270 лет, за эти 270 лет, первое мероприятие, которое проводим в связи с образованием посольства. Такое серьезное мероприятие. И, наверное, это очень важно, ведь, опять-таки, вот эти отношения, которые были у нас, у осетин, у русских, у Российской империи в те годы, и те отношения, и уровень отношений, которые сегодня есть, он показывает правильное решение осетинского общества, правильное, мудрое решение осетинского общества, что этот шаг они сделали. Мультимедион парчы ма байгом Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны бастдзинады тыххӕй сӕрмагонд равдыст. Уазджытӕн фадат уыдзӕн ирон нывгӕнджыты куыстытӕ фенынӕн. Ацы аз ма иумӕйаг историйы бӕрӕг кӕнынц иу ахсджиаг мадзал. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг драматург Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 160 азы юбилей. Поэт бирӕ рӕстӕг ахуыр кодта ӕмӕ куыста Санкт-Петербургы. Экспонатты хсӕн фенӕн ис Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны национ музейты ахсджиаг гӕххӕттытӕ, се хсӕн археологтӕ цы хӕзнатӕ ссардтой, уыдон дӕр. Республикӕты къуырийы Петербургы ахӕсдзӕн дыууын фӕндзӕм октябрьмӕ. Уважаемые друзья, тот выбор, который был сделан 270 лет назад, и та нить, которая крепко и навечно связала Россию, Осетию, дала мощный импульс и позволила золотыми буквами писать успехи, достижения осетин, Осетии, в многонациональном соцветии России, писать в летопись славную историю. С праздником вас, дорогие друзья! Мира нам, благополучия и здоровья!